Witajcie. To jest taka dziwna transmisja na żywo, w sensie sobotnia. To będą transmisje takie trochę być może od czapy. Dzisiaj powiem coś po polsku, ale krótko, i potem coś po hiszpańsku, ale krótko. I potem chcę wam zaśpiewać piosenkę, która jest właściwa. Ona ma taki tytuł, jak wrzuciłam w transmisję, czyli zasiali w nas strach, ale wyrosły nam skrzydła. I teraz podam w opisie tekst po hiszpańsku i po polsku tej piosenki. Po polsku ją przetłumaczyłam dzisiaj, więc jest taka trochę jeszcze kulawa, ale ona jest bardzo ciekawa. I to jest, bym powiedziała, bardzo mocno o energii żeńskiej, o walczących kobietach. Teraz ja nie jestem feministką, nie jestem totalnie za feminizmem, natomiast jestem za odradzającą się energią żeńską, za mocą kobiet, także za mocą ludzi natywnych, którzy bardzo długo byli, w ogóle mam nadzieję, że mnie słychać, bo mam ten mikrofon. Więc ta piosenka jest generalnie kobiet, które Meksykanek, to się nazywa w oryginale Nos sembraron miedo, puszczę wam ją zaraz, Nos crecieron alas. Teraz nie wiem, czy to zablokują, mam nadzieję, że nie. Jak nie, to po prostu podam wam linka. Piosenka będzie na końcu puszczona. I to jest o bunt. Bunt kobiet, bunt energii żeńskiej i bunt właściwie, bym powiedziała, wszystkich ludzi zgnębionych w czasie tych ostatnich kali jug, bym powiedziała. Więc bardzo mocno jest to energii żeńskiej, która się odnawia zarówno u ludzi natywnych, native'ów, różnego typu, ludzi czarnych jak najbardziej, czyli po prostu ziemian prawdziwych tej ziemi, jak i kobiet, bo to jest po prostu bardzo mocno o energii żeńskiej. Teraz ja przetłumaczam ten tekst na polski, tak żeby był bardziej uniwersalny i nie jest on w tym momencie dokładnym tłumaczeniem. Nie jest dokładnym tłumaczeniem, tylko jest luźnym tłumaczeniem, a dokładne wrzucę wam tekst, to zapewne Google wam przetłumaczy. Jest to bardziej taki walczący tekst dotyczący Meksyku i wydarzeń w Meksyku. Dobra, okej. Voy a decir algo en español, corto. Vamos a cantar, yo voy a cantar, pero mi hijo puede ser que va me ayude. Aquí es mi hijo, nie chcesz się pokazać, okej? Okay. Vale, no quiero mostrarse. Vamos a cantar en polaco, la canción nos sembraron miedo, nos crecieron alas. Pero yo le traducí en polaco. Entonces voy a cantar esto. Yo le traducí hoy. No es completamente bien, bueno. Y la traducción es muy un poco lejos de original. Porque quería que esté más universal. Y porque quería una canción que habla de esta fuerza de mujeres, pero yo no estoy feminista y eso no es sobre esta feminista o feminismo, es sobre la energía femenina que crece, que vuelve y sobre el poder de mujeres y sobre la injusticia que es en la tierra después estas Kali Yugas, pero no sé si estás esotérico o no. Pero es el tiempo ahora de crecer alas y de luchar por justicia. Eso significa no solo mujeres, y no, eso no significa lucha contra hombres, porque somos juntos en esto, y eso significa también injusticia contra gente nativos de Américas, de Asia, de África. Entonces somos en todo eso. Ok, ahora vamos a cantar en polaco, zaśpiewamy po polsku i aquí en descripción después voy a poner palabras en español y en polaco. Vamos a ver que traduce Google y después voy a poner original. Y espero que Facebook no va a decir, no puedes, bla bla bla. Ahora, eso es no como original, pero vamos a hacer. ¿Śpiewasz ze mną? ¿Cantamos? Espero que se entiende. Będziesz mi przesuwał, dobra? Eltienek. Ok. Niech zadrże to państwo, nieba i ulice. Niech boją się sądy i z nimi sędziowie. Kobiety już dawno straciły cierpliwość. Chcieli przerażenie, lecz nam
wyrosły skrzydła. Tak w każdej minucie każdego tygodnia kradną przyjaciółki, zabijają siostry, ozywają ich ciała, znikają, znikają. Nie zapomnij ich imion, prosimy, bogini ziemią. Dla kobiet, co walczą o los sprawiedliwy, dla wszystkich, co krzyczą, los ma być życzliwy, dla żon i dla córek na łonie rodziny, dla kobiet w kręgach i dla feministek, o feministidę. Śpiewamy bez strachu, walczymy o życie, krzyczymy w imieniu każdej zaginionej, niech zabrzmi głośno, chcemy nas żywych, koniec satana, budeli i przemytu. Ja wszystko to zniszczę, ja wszystko to spalę, ja mówię dosyć przemocy i sile, dłużej już nie milczę, już nic do stracenia. Gdy dotkną jednej, odpowiemy wszystkie. To ja jestem Klaudia, Teresa, Ludmiła. Jestem dziewczynką, co posiadła siłą. Ja jestem matką, co płacze za matką. Ja jestem tą, co sprawi, że ciebie ukarzą. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość. Dobra, puszczamy teraz oryginał, a potem wrzucimy tekst. Słychać coś? Podaj tutaj bliżej. A tak bardzo to nie. Dobra, tak bardzo to nie. Cóż to? Kawałek, całego nie. Ojej, dobra. Dobra. Śpiewajcie, kobiety. Kanta. Ja nie sé cantar, cantar sí, pero guitarra está mucho mejor. Estoy mejor tres guitarras. Tiembla el estado, los cielos, las calles, que teman los jueces y los judiciales. Hoy a las mujeres nos quitan la calma, nos sembraron miedo, nos crecieron alas. Cada minuto, cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, los desaparecen. No olvides sus nombres, por favor. Señor presidente, Señor Dios, presidente, nada hacer. Por todas las comas luchando en reforma, por todas las mornas peleando en Sonora, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres buscando en Tijuana, cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida, que retumbe fuerte, nos queremos viva, que caiga con fuerza el feminicida. Oh. Todo lo roto, si un día algún fulano me apaga los ojos, ya nada me calla, ya todo me sobra. Si tocan a una, batería, para, respondemos todas. Soy Claudia, soy Estel y soy Teresa. Soy niña, soy Oriol, soy Ibarra, soy la niña que... La fuerza, soy la madre que llora por sus muertas, y soy esta que me hará pagar las cuentas. Por todas las bombas luchando en reforma, por todas las morras peleando en Sonora, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres.
Okej. Okej, en español todos saben que es, en polaco eso es para mujeres que desaparecieron. Vale, ahora hasta luego, voy a poner las palabras, włożę tekst po polsku i po hiszpańsku do środka. Voy a poner las palabras, hasta luego, buen sábado, dobrej soboty.